And welcome back to my channel. तो आप सभी को हम दिखाने जा रहे हैं कि अभी जो नया नया चप्पल आ चुका है लड़की लोगों के लिए। हम तो अभी नागामीज से बात करने वाला है। To jeneka apni khan sai ase, etu Chumukedima second gate junction la osor te ase. Aru etu juta chappal ki lage apni khan sob pai jabo yate. Aru apni khan sa nisina moi dikhai dibo etia. Yate notun notun chappal ahi kena ase, heel khan ahi kena ase, apni khan sabo paribo yate. Notun notun bishi ahi kena ase. Yate color kuntu lagi ase sob pai jabo. Yate sabo. Sob komti dam para pai jabo. 1000 opor te price ase, hoile bi 1900 nohole 1100 eneka pai jabo. Sai sabi, etu sob jaga te ase. Sabi, customer bosta bosta loi ase saman to. वो देखिए। Aur aro yate bi ase sabo. Chappal 1200 ase. Acha, 1000 ase. Acha. Dukan ete, acha, acha. Sabi, sob manu apni khan ke koi di ase. Etu la rate kiman kiman ase, to apni khan sai kena yate ahibo pare. Etu la location to second gate junction thik hoi kena left side building te ase. Aro ekjon laga to juntu mal etia loi ase, etu thik sandal market la osor te ase, BTO complex la thik opposite side te ase, thik pan dukan laga osor te ase. Etu bi ekta aise, ekdam notun notun ase. Aru etu la dam to kiman ase? Khali 800. Khali 800, only 800. Hoile bi wholesale, aibi, aibi.